Prorokov vrt. Kad vas ljubav pozove, pođite za njom, premda su staze njene tegobne i strme. A kad vas krila njena obgrle, prepustite joj se. Premda vas mač, skriven među perima njenim, može povrediti, a kad vam progovori, verujte joj. Premda vam glas njen može uništiti snove, ko što se verac opustoši vrt. Jer baš kao što vas kruniše, ljubav će vas i razapeti. Isto kao što vas postiče da rastete, isto tako će vas i okresati. Kao što se uspinje do visina vaših i miluje vam granice najtananije što trepere na suncu, tako će se spustiti i do vašeg korenja i protresti ga u njegovom prijanjanju za zemlju. Poput snoplja pšeničnog, sakupit će vas u naručje svoje, omlatit će vas da bi vas ogolila, prosejat će vas da bi vas otrebila od kukolja, samleće vas do beline, umesit će vas dok ne postanete gibki, a onda će vas izložiti svojoj svetoj vatri, tako da postanete sveti hleb za svetu Božiju svetkovinu. Sve će vam to ljubav učiniti. Ne biste li spoznali tajne svoga srca i u spoznaji toj postali deo srca života. Budete li pak u strahu svome tražili samo ljubavni mir i zadovoljstvo, bolje vam je onda da pokrijete golotinju svoju i odete sa gumna ljubavi u svet koji ne poznaje godišnja doba, gdje ćete se smejati, ali ne punoćom smeha svog, i plakati, ali ne do posljednje suze svoje. Ljubav ne daje ništa osim sebe i ništa ne uzima osim sebe. Ljubav ne posjeduje niti dopusta da je posjeduju, jer ljubav je dovoljna ljubavi. Kad volite, ne treba da kažete Bog mi je u srcu, već ja sam u srcu Božijem. I nemojte misliti da možete usmeriti puteve ljubavi, jer ljubav, ako joj se učinite vrednima, usmerit će vaše puteve. Ljubav nema drugih želja nego da se ispuni. Ali, ako volite, a morate još i da želite, neka vam ovo budu želje. Da se istopite i budete kao potok razigrani što peva svoj milozvuk noći. Da spoznate bol prevelike nežnosti. Da vas rani sopstveno poimanje ljubavi i da krvarite drage volje i radosno. Da se probudite u praskozorje sa srcem krilatim i uputite zahvalnicu za još jedan dan ljubavi. Da otpočnete u poslepodnevnom času i razmišljate o ljubavnom zanosu. Da se s večeri vratite kući sa zahvalnošću, a potom da usnite s molitvom za voljenog u srcu i pesmom slavljeničkom na usnama.